No me estás entendiendo. Ya. Te dije que no me vieras. Digo, No me mire, veas, ya. déjelo. Me cortamos ya, bebé. Párate, vamos, señor, tranquilo. Vamos Suéltame, lárgate. a la mina. Tú también. Espérame. Esperen, chicos. Señor Soler. Ya llegué. Manden, Con traigan. las Vamos, pesitas. vamos. Y ya esto no se pega. No me importa nada. La señorita Eileen se fue. Sí. ¿Y los demás? Todos se fueron, Suleiman. ¿Vas a beber? Lo haré. ¿Beberás por alegría o por pena? ¿Cuál es la Estamos diferencia? hundiendo la mano. La señorita Eileen no aceptó tu propuesta. En ese caso, estás alegre. Y también triste, ¿no? Si hubiera aceptado, habría sido lo mismo. Por eso te pregunto, si bebes por alegría o por pena. Y por eso te lo vuelvo a repetir. ¿Cuál sería la diferencia? Que ya no se pega. Como tengo las manos cochinas, yo las cochino. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. ¿No vas a seguir a Eileen? No. Ahora no. Ve tú. No quiero que ande por la calle solo. Sí, señor. Ya miren. Con lo que lo hice es con jabón, Buenas noches, harina muñeca. ¿Qué haces hoy? y colorante. Preciosa. Open Te borax. llevamos a donde vayas. Pegamento. Eso es opcional la crema de afeitar. La llevaré Igual a lo casa, señorita. crunchy, la Suba. brillantina, los fluffy. Es fluffy aunque no lo sé. El fluffy. Me queda un poquito. A ver. ¡Eileen! ¡Eileen! ¡Eileen!
Mati, Una sorpresa bien guardada. Leonor, dejaste de atender a mi suegra porque te enredaste con mi mujer. Casa de Muñecos. Ahora el juego cambió. Domingo a jueves, 22 horas. Mega. Ay, otro año más sin mi príncipe rojo. ¡Yujú! Ay, no. ¿Quieres bailar? ¿Salsa? Sí. ¿Y Pomarola? 70 años de los mejores tomates. 70 años alegrando tus comidas. No cualquier tomate es Pomarola. Pomarola de Carosi. Porque la salud es un derecho de todos. Desde hace 12 años.